tous et j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, nous allons lire la tragédie Phèdre par Jean Racine. Les personnages. Thésée, fils d'Égée, roi d'Athènes. Phèdre, femme de Thésée, fille de Minos et de Pasiphaë. Hippolyte, fils de Thésée et d'Antiope, reine des Amazones. Aricie, princesse du sang royal d'Athènes. Œnone, nourrice et confidente de Phèdre. Théramène, gouverneur d'Hippolyte. Ismène, confidente d'Aricie. Panope, femme de la suite de Phèdre. Garde. La scène est à Trézène, ville du Péloponnèse. Acte 1. Scène 1. Hippolyte, Théramène. Hippolyte. Le destin en est pris. Je pars, chère Théramène, et quitte le séjour de l'aimable Trézène. Dans le doute mortel dont je suis agité, je commence à rougir de mon oisiveté. Depuis plus de 6 mois éloigné de mon père, j'ignore le destin d'une tête si chère. J'ignore jusqu'aux lieux qui le peuvent cacher. Théramène. Et dans quel lieu, Seigneur, l'allez-vous donc chercher? Déjà, pour satisfaire à votre juste crainte, j'ai couru les 2 mers que séparent Corinthe. J'ai demandé Thésée au peuple de ses bords, où l'on voit l'Achéron se perdre chez les morts. J'ai visité l'Élide, et laissant le Ténare, passé jusqu'à la mer qui vit tomber Icare. Sur quel espoir nouveau, dans quel heureux climat, croyez-vous découvrir la trace de ses pas? Qui sait même, qui sait si le roi votre père veut que de son absence on sache le mystère? Et si, lorsqu'avec vous nous tromblons pour ces jours, tranquilles et nous cachant de nouvelles amours, ce héros n'attend point qu'une amante abusée? Hippolyte. Chère Théramène, arrête et respecte Thésée. De ses jeunes erreurs désormais revenues, par un indigne obstacle il n'est point retenu. Et fixant de ses vœux l'inconstance fatale, Phèdre depuis longtemps ne craint plus de rival. Enfin, en le cherchant, je suivrai mon devoir, et je fuirai ces lieux que je n'ose plus voir. Théramène. Et depuis quand, Seigneur, craignez-vous la présence de ces paisibles lieux si chers à votre enfance, et dont je vous ai vu préférer le séjour au tumulte pompeux d'Athènes et de la cour? Quel péril, ou plutôt quel chagrin vous j'en chasse? Hippolyte. Cet heureux temps n'est plus, tout a changé de face, depuis que sur ces bords les dieux ont envoyé la fille de Minos et de Pasiphaë. Théramène. J'entends. De vos douleurs la cause m'est connue. Phèdre ici vous chagrine et blesse votre vue. Dangereuse marâtre, à peine elle vous vit, que votre exil d'abord signala son crédit. Mais sa haine sur vous autrefois attachée, ou s'est évanouie, ou s'est bien relâchée. Et d'ailleurs quel péril vous peut faire courir une femme mourante et qui cherche à mourir? Phèdre, atteinte d'un mal qu'elle s'obstine à taire, laisse enfin d'elle-même et du jour qui l'éclaire. Peut-elle contre vous former quelque dessein? Hippolyte. Sa vaine inimité n'est pas ce que je crains. Hippolyte en partant fuit une autre ennemie. Je fuis, je l'avouerai, cette jeune Aricie. Reste d'un sang fatal conjuré contre nous. Théramène. Quoi? Vous-même, Seigneur, la persécutez-vous? Jamais l'aimable sœur des cruels Palantides trempa-t-elle au complot de ses frères perfides, et devez-vous haïr ces innocents appâts? Hippolyte. Si je la haïssais, je ne la fuirais pas. Théramène. Seigneur, m'est-il permis d'expliquer votre fuite? Pourriez-vous n'être plus ce superbe Hippolyte, implacable ennemi des amoureuses lois, et d'un joug que Thésée a subi tant de fois? Vénus par votre orgueil si longtemps méprisée, voudrait-elle à la fin justifier Thésée? Et vous mettant au rang du reste des mortels, vous a-t-elle forcé d'encenser ses autels? Aimeriez-vous, Seigneur? Hippolyte. Ami, qu'oses-tu dire? Toi qui connais mon cœur depuis que je respire, des sentiments d'un cœur si fier, si dédaigneux, peux-tu me demander le désaveu honteux? C'est peu qu'avec son lait une mère amazone m'ait fait sucer encore cet orgueil qui t'étonne. Dans un âge plus mûr, moi-même parvenu, je me suis applaudi quand je me suis connu. Attaché près de moi par un zèle sincère, tu me contais alors l'histoire de mon père. Tu sais combien mon âme attentive à ta voix s'est chauffée au récit de ses nobles exploits. Quand tu me dépeignais ce héros intrépide, consolant les mortels de l'absence d'Alcide, les monstres étouffés, les brigands punis, Procuste, Cercion et Siron et Sinis, et les os dispersés du géant d'Épidore, et la crête fumant du sang du Minotaure.
Mais quand tu récitais des faits moins glorieux, sa foi partout offerte et reçue en 100 lieux. Hélène à ses parents dans Sparte dérobée, Salamine témoin des pleurs de Péribée, tant d'autres dont les noms lui sont même échappés, trop crédules esprits que sa flamme a trompés. Ariane au rocher comptant ses injustices, Fred enlevé enfin sous de meilleurs auspices. Tu sais comme à regret écoutant ce discours, je te pressais souvent d'en abréger le cours. Heureux si j'avais pu ravir à la mémoire cette indigne moitié d'une si belle histoire. Et moi-même à mon tour je me verrais lié, et les dieux jusque-là m'auraient humilié. Dans mes lâches soupirs d'autant plus méprisables, qu'un long amas d'honneur rend aisé et excusable, que qu'un monstre par moi dompté jusqu'aujourd'hui ne m'ont acquis le droit de faillir comme lui. Quand même ma fierté pourrait s'être adoucie, aurais-je pour vainqueur dû choisir Aricie? Ne souviendrait-il plus à mes sens égarés de l'obstacle éternel qui nous a séparés? Mon père la réprouve, et par des lois sévères, il défend de donner des neveux à ses frères. D'une tige coupable il craint un rejeton, il veut avec leurs sœurs ensevelir leurs noms, et que jusqu'au tombeau soumis à sa tutelle, jamais les feux d'hymen ne s'allument pour elle. Dois-je épouser ses droits contre un père irrité? Donnerai-je l'exemple à la témérité? Et dans un fol amour ma jeunesse embarquée, Théramène, ah Seigneur, si votre heure est une fois marquée, le ciel de nos raisons ne sait point s'informer. Taisez, ouvre vos yeux en voulant les fermer, et sa haine irritant une flamme rebelle, prête à son ennemi une grâce nouvelle. Enfin d'un chaste amour pourquoi vous effrayer? S'il a quelque douceur, n'osez-vous l'essayer? En croirez-vous toujours un farouche scrupule? Craint-on de s'égarer sur les traces d'Hercule? Quel courage Vénus n'a-t-elle pas dompté? Vous-même, où seriez-vous, vous qui la combattez, si toujours Antiope à ses lois opposées d'une pudique ardeur n'eût brûlé pour Thésée? Mais que sert d'affecter un superbe discours? Avouez-le, tout change, et depuis quelques jours, on vous voit, moins souvent, orgueilleux et sauvage, tantôt faire voler un char sur le rivage, tantôt savant dans l'art par Neptune inventé, rendre docile aux freins un coursier indopté. Les forêts de nos cris moins souvent retentissent, chargés d'un feu secret, vos yeux s'apesantissent. Il n'en faut point douter, vous aimez, vous brûlez, vous périssez d'un mal que vous dissimulez. La charmante Aricie a-t-elle su vous plaire? Hippolyte, Théramène, je pars, et vais chercher mon père. Théramène, ne verrez-vous point Phèdre avant que de partir, Seigneur? Hippolyte, c'est mon dessein, tu peux l'en avertir. Voyons-la, puisqu'ainsi mon devoir me l'ordonne. Mais quel nouveau malheur trouble sa chère nonne? Et nous nous retrouverons la prochaine fois pour lire la prochaine scène. Portez-vous bien, à bientôt!